Pozdrav svima, ja sam Ena i dobrodošli na moj kanal. I da, danas putujemo za Budimpeštu. To jest, ja putujem i nosim vas sa sobom u obliku mobitela, ali nema veze. I snimat ću vlog i mislim da će biti super. I prije samog početka videa slobodno se pretplatite na moj kanal ako me prvi put vidite, jer zašto ne. I napacite like za ovaj video ako vam se svidi i možemo ići konačno u video. Peace! Ok, sad se farbamo, to jest Iva i Jela se farbaju. Ok, ovo je after, tako što se sušile. Bok Jela. Dobro, ne vezno. Jela ima svoje najbolje čarape u životu. Da. I ponosna je i sad suši kosu, to jest pokušava sušiti jer nemamo fen. I to će se sušiti sad. Super je, sviđa mi se ovo. Sad ovo sad moramo ići isprat, da niko ne skuži zapravo. Svoj ružni tak smrdi. Daleko znojen. Pa sad što nije ni čist vjerojatno bio. Da, i ručak smo našli u kupovnici nekoj drugoj i doveli ga i sad imamo ovo sve. Ljubičasto plavo i sad ćemo vidjeti. Sad smo na čišćenju. Zapeli smo sobu. Pa mene isto rekla sam ti sam prvo svoje. Ko čerpka, Ivan šalje ko čerpka ko vratila. Što? Daj probaj na jedin i drugu se. Da, Ivan me sad pitao ko to prčka povratila. Reci da smo zapeli. Kaže polako, život te. Pišala se. Jesi? Sretno! Uspjeli! Bog! Update! Nemoj s njima, nemoj s njima. Javite se. Ne, dole su psi, nismo išli sigurno više dole. Znači izgubili smo se. Ne, tu smo, ja sam sigurna da je ovo. Koje? Da tu i onda skrenemo tamo, gore. Ali sad... Dobro, aj neko. Kad sam ja tak sigurna. A dobro imamo Google Ja Maps. mislim da smo, išli smo ovako i skrenuli smo prema tu. Ali bilo uvjerujem da ono... Izgubljeni. Daj, to me fakat me strah. Ja ću pokušati ići ovdje tu naprijed. Ne Možda srećemo. Tamo su psi, ja fakt ne mogu to. Ne tamo psi, nego prije pasa da skrenem. Prije pasa, da viš moguće. Jer- Aha, vidiš tu kao. Da. Bože, molim te da nađemo kuću. Jer znam da sam vas tu negdje našla i onda smo nekako skrenuli Ovo je u stvarno ulicu. vrhova što mi ne znamo gdje smo. Ove kuće su sve tako kripi. Da intuicija. A tu ćemo do lijevo sad. Kud lijevo? Tu, mislim da je to ovo, gle, lijevo. Ko je lijevo? Pa jebote, ja lijevo, evo to je desno. Hoćeš tu? Da, išli smo na ovaj. Misliš? Da. Da, Palota. Eto vam na. gdje? Okej, da. A, ja ti smo išli tu. Da. Okej, više nismo izgubljene. Pa mes... Se idem ljubiti selom. Hashtag fun life. Ela. Jej. Hej. Našli smo kuću. Mood. Mood. Sun is out here overseas. Dark emotions